A croeso I wers Mathemateg Uwch, a heddiw mae dyn ni'n edrych ar Arffiniau. Sydd yn bwnc eitha pwysig, mae yna gwestiynau yn atebod ar papur 2 ar Haen Uwch ymrylynyddol Mathemateg a rhifedd ar papur 2. Felly mae yn bwnc sydd yn bwysig iawn I beidio anwybyddu. Ac heddiw yma dwi'n mynd I fynd drwy yn fyr iawn, edrych beth sy'r wefan cybac amdano y pwnc, a wedyn nhw'n ni edrych ar ymarferion byr, cymryd ymlaen I edrych ar papur arholiad. Iawn. Felly, symud ymlaen. Iawn. Yn y trefnyddion gwybodaeth ar wefan cybac, maen nhw'n deud yn syml iawn, os ydyn ni'n cael rhif wedi dalgrynu, nid ydyn ni'n gwybod a oedd y gwerth gwreiddiol yn is neu'n uwch na'r gwerth wedi dalgrynu. Ac heb edrych, mae yna ddigon enghreifftiau sydd efo atebion fanna I chi edrych ar, ond mi yna edrych ar chydig bach o enghreifftiau'n hynna'n. Felly, be gen ni fan hyn di, arffiniau uchaf ac arffiniau isaf y canlynol. Ond os dwi'n dweud 90 cm, os di o i'r centimetr ar gosa, dydyn ni'n gwybod yn union beth ydy'r mesur gwreiddiol. Wan, mi fysa fo'n gallu bod yn 90 cm, ond i'r centimetr gosa, mi fysa fo'n gallu bod yr arffin uchaf, mi fysa fo hynna'n gallu bod yn 90 pwynt 499999999. Wel, da ni ddim yn disgwyl hynna. So felly, da ni'n mynd I roi 90.5. Os bysa yr gwerth yn fwy na 90.5, mi wedyn fysa ni'n mynd I edrych ar, mi fysa wedi cael ei dalgrynu fyny wedyn I 91. So felly, hwnna ydy'r gwerth ucha, fel bod yn dal I ddod lawr I 90 cm. Wel, da ni'n gwybod bod 90.5 I fod I gael dalgrynu fyny, ond rhywbeth o dan hwnna, mae'n mynd lawr I 90 cm. Yr un isaf, yr un modd, da ni'n edrych ar beth yw'r sgôr isa sy'n gorau cael ei dalgrynu fyny 90. Am hwnna ydy 89.5. A da ni'n gorau cofio roed yr unedau lawr. Wan ta, pryd da chi'n neud hyn? Mae yna ffordd arall I dechrau nhw. Os 1 cm ydy centimetr, fel bod i'r centimetr agosa, wel, da chi'n gallu haneru y sgôr yma, sef 0.5, a wedyn da chi'n gallu adio'r 0.5 I edrych ar yr arffin uchaf, a da chi'n gallu tynnu'r 0.5 I edrych ar yr arffin isa. Ella so mae'n syniad da I chi wan, os da chi yn edrych ar hwn a wedi cael ei recordio. Felly, ti'n gallu chi wasgu pause, a felly ar ôl chi wasgu pause, mi allach chi wedyn weld os gallwch chi wneud yr atebion nesaf. Iawn, so dar y bapur allan a gweld os gallwch chi wneud yr atebion nesaf. Dim hynna'n gwybod os da chi'n gallu talgrynu, os da chi'n gallu deall y talgrynu a deall ar arffin uchaf ac arffin isa, mi hynna'n iawn ni symud ymlaen i'r rhan nesaf. Iawn. Gobeithio bod chi wedi cael gor hynna, gan I weld sut ni wedi cael hwyl, sut da chi wedi cael hwyl yn nhw. Felly, da ni edrych wan 90 eto, ond tro yma mae'r 10 cm agosa. Felly, 10 rhannu fo 2 ydy 5. Iawn, so felly, yr arffin ucha ydy 95 cm, a'r arffin isa ydy 85 cm. Iawn, a felly dyna beth yw'r arffin ucha ac ar arffin isa. Nesa, da ni edrych ar milliliters, mae gen ni 5,000. Mae hwn edrych ar 100 mm. Eto, so ni'n gallu haneru hwnna, felly 50 mm. A felly mae'r archyn ucha yn mynd I fod yn 5,050. A mae'r arffin isa yn mynd I fod yn 4,950. Eto, rhaid yr unedau mewn. Ond jyst ni'n cael gweld faint o wahaniaeth mae o'n wneud efo'r arffiniau, efo sut mae o'n cael i'w dalgrynu da ni'n dechrau rwan mewn i'r 1000 mm agosa, a mae hwn yn wahanol iawn.
So dwi'n rhannu'r 1000 efo 2, felly bod gen i 500 mm, ac felly yr arffin uchawan yn mynd yn 5500 mm, a'r arffin isaf yn mynd i fod yn 4500. Wan, yn y gobaith bod chi wedi cael hynna'n gywir, na ni mlaen y sleid nesaf. Wan ta, mae hwn wedi cael ei sgwennu, jyst mewn union un peth, ond illa ni'n lle bod ni'n edrych ar yr mesur yn union, mae'n deud i'w ddailedegol neu i'r rhif cyfan agosa. Iawn, felly mae'n chi bach fe o waith meddwl, ond dwi'n meddwl dos o fod yn broblem mawr, os ydi o, wel, jyst mynd drosto fo eto, ac edrych yn ôl illa ar yr gwybodaeth yna o gen ni'r cybac ar yr sleid gyntaf. Felly, da ni'n mynd i edrych ar Haen, illa fod amser da i chi wasgu pause eto a cael ymgeisio ar Haen. Iawn, felly 4 i'r rhif cyfa agosa, felly rhif cyfa ydi 1, iawn, felly 1 rhan efo 2, neu 0.5, felly yr arffin uchaf ydi 4.5, ac yr arffin isaf ydi 3.5. Da ni'n edrych rwan ar yr 0.16, mae hwn i ddailedegol, so ddailedegol ydi i fan hyn. Felly, tro yma, da ni'n edrych ar 0.1 ddailedegol, ac felly hanner hwnna ydi 0.005. Iawn, felly yn fan hyn mae gen i fi 0.065, a mae gen i 0.055. Un lledegol, y 3 yma, felly mae gen i 0.1 rhan efo 2, felly mae hynna yn neud, rhan efo 2 yn neud 0.05, felly edrych eith mlaen eto, so mae gen i 0.35 a 0.25. Iawn, felly y ddau yna'n tal gyda ni'n neud 0.3. Ffigwr ystyrlon man, so da ni'n edrych ar faint o ffigwr ystyrlon, ac os da ni'n edrych ar un ffigwr ystyrlon, da ni'n mond edrych ar y rhif cyntaf, felly un ffigwr ystyrlon, felly tro yma, da ni eisiau edrych ar ffigwr ystyrlon yn mynd efo i mewn i 1, ond mae hwnna'n 10 km. Iawn, so 10 km rhan efo 2 yn neud 5 km, felly mae hwn yn mynd i fod yn 85. Iawn, neu 75 km, dwi'n mynd i roed unedau. Dwi'n mynd unedau ar y lleill. Iawn, i ddau ffigwr ystyrlon, wel, tro yma'r ddau ffigwr ystyrlon ydy 32, felly da ni'n mynd un o dan hynna. Felly mae gen ni, da ni edrych ar y ffigwr ystyrlon hyn, sef yr 2 yna. Felly da ni'n mynd 0.001, rhan efo 2, so felly mynd yn 0.005, a felly da ni'n gallu edrych ar 0. Adio hwnna ymlaen, 0.035, a'r gwylod yr un arffin isa ydy 0.035. Iawn, so gobeithio bod chi wedi cael hynna. A dyna fo, os da chi'n gallu gwneud hynna, da chi'n gallu gwneud arffiniau yn syml iawn. Yr unig beth wedyn ydy deall yr cwestiwn, y cyd-destun mae'r cwestiwn wedi cael ei osod. Mae yna un peth arall ar yr rhan uwch, maen nhw'n trio dal chi allan drwy edrych ar beth ni'n neud os da ni'n rhannu, tynnu, adio neu lluosi. Ond dwi'n ei ddarllen beth i'n sgwennu fan hyn, ac ella bydd o ddim y peth cliria, ond eto drwy ymarfer dylswn ni'n gallu cael hwn yn iawn. I gael y gwerth uchaf tra'n adio, neu liosi, rhaid defnyddio'r arffin uchaf. Felly, os da chi'n mynd i liosi, ac eisiau gwybod beth yw'r arffin uchaf, iawn, da chi'n gorfod defnyddio'r ddau rif uchaf da chi'n gallu cael. Ond os ydych chi eisiau darganfod gwerth uchaf ac yn rhannu neu thynnu, iawn, wel, da chi eisiau'r gwerth uchaf yr arffin ar y top, os da chi'n rhannu, ac y gwerth isa ar y gwylod. Iawn, nes da chi'n tynnu, da chi eisiau'r gwerth uchaf yn y dechrau, a wedyn y gwerth yr arffin isaf, da chi'n tynnu allan ohono fo.
enghraifft o'r un, so mae gennym ni 80 i ddau ffigwr ystyrlon. Iawn, rhannu efo 5 i un ffigwr ystyrlon. Eto, gwachwch y cwestiwn, mae'n dweud, un yn mynd i ddau'r ffigwr ystyrlon, llall i un ffigwr ystyrlon. Felly, mae'r 80 i ddau ffigwr ystyrlon yn gallu bod yn 80.5, di'r uchaf, arffin uchaf, ac yr arffin isaf di 79.5. Wan ta, 5 i'r un ffigwr ystyrlon ydy 5.5 ydy'r arffin ucha, a 4.5 di'r arffin isa. Wan, os felly, da ni'n edrych amdano y gwerth ucha, iawn, da ni'n mynd i gymryd yr arffin ucha fo fan hyn, a wedyn, a mae hwn yn gael gyfeiriad hawdd i wneud, da ni'n cymryd yr arffin isa i ffeindio'r gwerth ucha, iawn, achos da ni'n cymryd yr arffin ucha ar y top, a da ni'n rhannu fo fo'r arffin isa, iawn. A'r gwerth isa sy'n ni'n gallu cael, bys ni'n cymryd yr arffin, yn hyll allan wahanol, arffin isaf, a wedyn rhannu fo'r arffin ucha. A mae yna wahaniaeth mawr rhwng y ddau yma, iawn. So felly, os da ni'n dweud, mae'n dweud fan hyn bod yr ateb i ddailetegol, felly ni'n defnyddio cyfrifiannell 80.5, rhannu efo 4.5, iawn. Felly, y sgôr fan hyn ydy 17.888, ond felly mae'n dweud o i ddailetegol, so felly, da ni yn mynd i fod yn talgrynu hwnna fyny i'r ddailetegol, felly mae hwnna'n mynd i fod yn 17.889 ddailetegol. Ac yr arffin isa, felly da ni wedi cymryd y sgôr ucha, arffin ucha isa ar y top ac ucha ar y gwylod. Mae hwn yn 14.45. Dailetegol eto, mae'n 14.4, ac fel ydych chi'n gweld, mae'r sgôr nesaf o dan 5, so felly mae'n 14.5. Iawn, so felly, jyst rhywbeth i edrych arno fo, os ydy o'n gofyn amdano y sgôr ucha a bod yna rhyw fath o hafaliad yna, ydych chi'n gorfod edrych ar os ydy o'n lliosi, neu rhannu, neu tynnu, a wedyn ydych chi'n gorfod dewis pa un o'r arffiniau ydych chi'n dewis ar sail os rhannu, tynnu, neu beth bynnag ydy o. Iawn, neu drosodd at y papur arholiad. Mae hwn yn gwestiwn arffiniau o arholiad uwch Tachwedd 22. Dwi'n gwybod bod nifer illa sydd yn edrych ar y fideos yma, bobl sydd yn mynd i fod yn ail sefyll, neu illa sefyll am y tro cyntaf yn yr Hydref rwan. A felly mae hwn yn ffordd dda i chi fynd dros y pwnc. A mae hwn yn gwestiwn werth 3 marc ar yr Haen uwch yn Tachwedd 2022, so blwyddyn diwetha. Wan ta, sydd yn mynd i wneud hwn? Felly, beth cyntaf wneud, a darllen y cwestiwn, os da chi isio, just trio fo, gwasgwch, pause. Na i ddim dechrau am 5 munud, am 5 eiliad. Iawn. Felly, os da ni'n edrych ar hwn wan, ond dweud, mae rhywun yn cyfnodi 2 amser yn gywir i'r dim pwynt 1 eiliad agosa. Cyfrifwch y gwahaniaeth mwyaf posib rhwng yr amser hyn. Ond peth cyntaf dyn ni'n gwneud eisiau darganfod yr arffiniau'n gywir. Felly, os dwi'n mynd, yn neud o top yn un. So, dim pwynt 1 ydy yr gywir i'r eiliad agosa, dim pwynt 1 eiliad agosa. Felly, gallu rannu hwnna fo 2, ac felly, dyn ni'n gwybod bod ni'n edrych ar adio neu tynnu dim pwynt dim 5. Felly, y rhif top fan hyn, iawn, yr arffin ucha ar gyfer hwnna ydy 12.45, ac yr archif isa, arffin isaf ydy 12.35. Iawn, so felly gen i arffin ucha ac arffin isa ar gyfer 12.4. Yr un peth efo'r nesa, arffin uchaf ac arffin isaf.
ar bapur arholiad, dwi'n meddwl sef o'n gwneud synwyr i chi sgwennu lawr uchaf eich isaf, achos da chi hyd yn cael marciau amdan weithio allan. Ac yn fan hyn eto, yr un peth ydy eto, so felly dyn ni'n edrych ar 25.55. Ydy'r ucha, ac yr isa ydy 24.45. Iawn, felly mae gen ni'r archif isa ac archif isaf yn gofyn am wahaniaeth. Iawn, so beth yw'r gwahaniaeth mwyaf posib rhwng yr amserau hyn? Felly, fel ni'n sôn cynt, yr gwahaniaeth mwyaf, da ni eisiau cymryd yr arffin uchaf amdan yr rhif mwyaf, felly 25.55, a da ni eisiau cymryd yr arffin isaf ar gyfer y rhif arall. Iawn, i gael mwyaf wahaniaeth bosib rhwng y ddau. Felly mae hwn yn mynd i fod yn 12.35, a felly yr ateb i hwnna, a dwi heb roid o dan ei gilydd achos mae hwn yn bapur efo cyrfiannell. Felly, da ni fynd 25.55, tynnu 12.35, ac yr ateb ydy 13.2. A wedyn, jyst i wirio, dwi'n mynd i adio 13.2 i 12.35, i sicrhau bod fi yn cael 25.55 rhag ofn fi wedi gwasgu bwtwm anghywir ar y cyrfiannell. Iawn, rwy'n gallu gweld beth yw'r camgymeriad sydd fan hyn ar hyn y bryd? Iawn, dwi heb roid yr unedau lawr, felly gorffan o'r ffwrdd efo E neu eiliad. Iawn, felly, o cwestiwn 6 yn y papur yna, oedd hwnna, a dwi'n meddwl bod o ddigon straightforward, os da chi'n dall, gallu gwneud y cam cyntaf ar ffinia, felly mae hwnna wedyn yn golygu, yn unig beth chi'n gorau wedyn di ffindio'r un rhif mwyaf ac yn ffindio'r rhif lleia oddi ar ffindio'r un mwyaf ar y blaen a tynnu'r rhif lleia allan o'n nhw. Iawn. Oce, so gen ni gwestiwn arall fan. Oedd hwn ar papur rhifedd o'r un flwyddyn. Mae gen ni Mateo, ac mae gar o hyd car Mateo 400 cm, yn gywir 10 cm agosa, a hyd garej Mateo yw 550 cm, yn gywir 10 cm agosa. Pan mae Mateo yn parcio gar, mae'n gadael 70 cm yn union, felly dyda ni'n gorfod ffeindio'r arffin ar gyfer un yma. Iawn, mae hwnna'n aros yn union fel mae o, rhwng y car a wal gefn y garej. Dyma fo wal gefn y garej, mae'n neud llun ni. Cyfrifwch hyd mwyaf y lle gwag rhwng car Mateo a drws y garej. Felly, beth da ni eisiau ffeindio ydy, da ni eisiau ffeindio hwn, a da ni eisiau ffeindio y rhif mwyaf posib sy'n gallu bod, a rhif lleia posib sy'n eisiau bod. Wan ta, hyd garej Mateo ydy 5 dim, iawn, centimetr. Ond da ni'n siŵr iawn ystrio yn yr arffin ucha neu isa. Ac hyd car ydy 400 centimetr. Ac eto, da ni'n siŵr iawn ystrio arffin ucha neu arffin isa. Felly, beth cyntaf i wneud ydy darganfod be ydy'r arffinia yma. Felly, da ni'n dechrau 10 cm agosa. Felly, gan bod o 10 cm agosa, dwi'n gymryd y 10 cm, a da ni'n mynd i rannu fo 2, a da ni'n mynd i ffeindio bod 5 cm ydy beth dwi'n mynd i adio neu tynnu. Felly, dwi'n mynd i adio ar gyfer hyd y garej, dwi'n mynd i adio 5 cm. So, felly, mae'n mynd yn 5 cm ydy'r arffin ucha, a mae 5 cm ydy'r arffin isa. A'r un peth fan hyn, 405 cm ydy'r arffin ucha a 400 naci, a 395 cm ydy'r arffin isaf. Rhaid ni gofio hwn. Iawn, felly, mae darllen y gwestiwn pan mae Martin yn gadael saith. Cyfriwch hyd mwyaf y lle gwag. Felly, beth yw'r mwyaf sy'n gallu bod? Felly, da ni eisiau ffeindio hyd mwyaf y garej, sef 5. Neu adael centimeters allan am 1. Da ni eisiau ffeindio, os da ni eisiau ffeindio rhif mwyaf, da ni eisiau tynnu y rhif lleia o'r car,
felly arffin isaf y car, felly 3, 9, 5. Wan ta, mi ydyn ni wedyn mynd i ffeindio rhif, ond dyn ni angen tynnu un peth arall allan hefyd. Iawn, dyn ni angen tynnu yr hyd i ffwrdd oddi wrth y blaen. Wan ta, hwn yn 70 cm, a mae'n deud bod hwn yn union, felly dyn ni ddim yn newid y rhif yma. Iawn, a felly dyma fo y rhif. Wan ta, dydy o ddim yn deud fan hyn, dwi'n edrych yn ôl ar y cwestiwn i weld sawl lle degol mae o eisiau'r ateb. Dwi ddim yn rhoid o, felly dyn ni'n mynd i roid o mewn 1 neu 2 lle degol gwni weld. Iawn. Oce, dwi'n ni'n neud y sym. So 555, tynnu 395, tynnu 70, ac yr ateb y fan hyn ydy 90 cm. Wan ni'n jyst edrych i wirio os di hynny'n synwyr. So mae gen i hyd mwyaf iawn. A mae gen i edrych yn iawn. So ni'n jyst edrych ymlaen, ni'n jyst gwirio'r hafaliad eto. 555 ydy'r arffin uchaf, maent y garej, tynnu'r un isa ar gyfer hyd y car, sef 395. A wedyn hefyd, ni eisiau tynnu 70 achos mae'n blaen o wal. A wedyn yr ateb ydy 90 cm. Iawn. Gobeithio bod chi wedi gweld bod hwnna'n iawn. Iawn ta, gen ni gwestiwn arall? Iawn. Hwn yn edrych yn fwy cyngor, mae'n hafaliad i weld yna. Ni ddarllen y cwestiwn. Wrth gwrs, os da chi eisiau, a beth sy'n yn argymell i wneud efo mathemateg bob tro ydy bod chi'n trio fo chi yn. Iawn. Felly, swn ni yn trio yr cwestiwn yma. So, cwestiwn papur uwch, haf, mathemateg di hwn. Fel ydych chi'n gallu gweld yn ôl y dyddiadau, mae yna gwestiynau yn rheolaidd ar y pwnc yma. Iawn. Felly, mae rhywun darganfod gwerth, gobeithio bod chi wedi posio, gobeithio chi wedi trio fo, gynnu os da ni'n gallu cael yr un ateb â chi. Mae rhywun darganfod gwerth gan ddefnyddio'r fformiwla yn gyfartal i t rhannu fo w. Mae t yn gyfartal i 98 yn gywir i 2 ffigwr ystyrlon. Mae w yn 10.5 yn gywir i 1 ffigwr ystyrlon. Cyfrifiwch beth yw gwerth lleiaf rhowch yr atab yn gywir i 1 lle degol. Dim i'r lle ystyrlon, 1 lle degol. Iawn, felly yn edrych ar t ddechrau ffwrdd. Felly mae gen i 98. Ond mae'n gywir i 2 ffigwr ystyrlon. Iawn, felly be gen ni fan hyn wedyn ydy'r 1, ydy'r ffigwr da ni isio. Felly da ni'n edrych ar 1 rhannu efo 2, iawn, so 10.5. So'r ffigwr uchaf mae'n gallu bod ydy 98.5 ac yr arffin isa ydy 97.5. So hwnna di t. Iawn, arffin uchaf, arffin isa. W ydy 10.5. A mae'n deud bod yn gywir i 1 ffigwr ystyrlon. Felly 10.1, da ni eisiau 10.1 sef rhannu fo 2, sef yn 10.15. Felly mae hwn arffin uchaf yn mynd yn 10.55, neu mae'n mynd yn 10.45. So dwi wedi ffeindio arffin uchaf ag isaf w, a dwi wedi ffeindio arffin uchaf ag arffin isa t. Wan ta. Gan bod ni'n dechrau gwerth lleia, mae'n hawdd iawn meddwl bod ni eisiau'r 2 werth lleia, ond dim dyna mae'n gweithio. Os da chi eisiau rhannu a cael yr lleia, da ni eisiau'r t lleia, sef yr arffin isaf, sef 97.5. Ond da ni eisiau w ucha i cael y ffigwr lleia, felly da ni'n edrych ar 10.55. Iawn. A felly yr ateb hwn, eto, mynd nôl at y cyfrifiannell. Iawn. Ac yr ateb mewn coryddi fan hyn ydy 1, 7, 7. A i sgwennu fel mae'n dangos yng Nghymru ydy 2, 2, 7. Iawn. Sy'n gallu cario ymlaen. Iawn. Os da chi'n sgwennu'r ateb yna lawr, mi gowch chi farcia, ond gowch chi mewn nhw i gyd, achos mae'n deud fan hyn i 1 lle degol. Felly i 1 lle degol ydy
un lle ar ôl y pwynt digol, so felly yn fan hyn, iawn. Felly, dyn ni'n 177, pwynt, da ni eisiau un lle digol, a felly gen i ddau o'n, ond mae'r rhif nesaf yn 7, felly mae hwn yn talgrynu fyny, a felly'r ateb ydy 177.3. Iawn. Felly, jyst yn y flwyddyn yna, mi oedd gen i 3 cwestiwn ar y pwnc. Mi na i glicio yn y sleid ola. Wan ta, oherwydd bod y pwnc yma'n dod fyny'n flynyddol, a fel ni'n sôn yn y papur efo cyrwyn, felly papur 2 fel arfer, iawn, dwi'n meddwl bod o'n y ffordd gorau i ddod i arfer. Os ydych chi'n cael trafferth efo deall y pwnc, fel mynd nôl i edrych ar y trefnyddio gwybodaeth o reit ar ddechrau, yr pwynt pŵer yma. Os ydych chi'n hapus iawn efo hwnna, iawn, cerwch mewn. Ffordd gorau bod tro fy mathemateg ydy ymarfer y papurau cwestiynau, achos mae yna debygrwydd bob blwyddyn, ac os ydych chi'n gallu gwneud y cyn papurau'n dda iawn, mi fyddech chi'n gallu gwneud eich papur chi'n dda iawn. Felly, cerwch yn ôl, triwch nhw, iawn, edrychwch ar y cynllun marcio os ydych chi'n atebio chi'n debyg. Os dydyn nhw ddim, iawn, triwch weld beth ydych chi'n gwneud yn nhw wahanol yn y dull. Os ydych chi yn meddwl bod chi'n cael nhw i gyd anghywir, cerwch yn ôl i edrych eto ar y trefnyddio gwybodaeth, ond practis, marfer, iawn, ac swn i'n gobeithio mi fydd hein yn farciau eitha straightforward i chi, os dwi'n beth yn mynd iawn. Dwi wedi rhoi y link fan hyn ar gyfer y past papers, mae'r cynlluniau marcio fyna. Newch siŵr bod chi yn defnyddio yr cynllun marcio sydd yn mynd efo'r papur, mae'r ei hydref a'r ei haf yn yr un lle. Felly, dwi'n bwys pa un ydych chi'n gwneud mewn papur ymnadwy debyg, ond newch siŵr bod chi'n edrych ar y cynllun marcio yr haf os ydych chi'n gwneud papur yr haf, a cynllun marcio'r hydref os ydych chi'n gwneud papur yr hydref. Felly, dyna fo Arffiniau, pob lwc i chi, a na i adael y wers o fanna. Diolch yn fawr iawn.